Къостайыхъӕуы филиал Южный сады быдыры фӕткъуы тоныны куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕмбырд кӕнынц дыууӕ сорты фӕткъуы Местар ӕмӕ Голден. Фӕстаг сорт райдыдтой тонын къуырийы размӕ. Филиалы директор Бекъойты Леуан куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ фӕткъуы тонын хъӕуы арӕхстгай ӕмӕ ӕрмкъухты. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фӕткъуыйы къалиуыл хӕрдмӕ схӕцын, фӕхъӕуы йӕ аздухын ӕмӕ йӕ хъӕдимӕ ратонын. Нӕй гӕнӕн къалиуы бынмӕ ивазын, уый йӕ хъыгдары ӕмӕ ӕндавы фидӕны хъӕздыг тыллӕг райсыны хъуыддагыл дӕр. Фӕткъуыты тонгӕ-тоны мигӕнӕны ӕвӕрын хъӕуы арӕхстгай, цӕмӕй чысылдӕр ма бахъыгдард уой, уымӕн ӕмӕ ахӕм хуызы фылдӕр фӕлӕудзысты. Фӕткъуы чысылдӕр хъыгдард куы рцӕуа, уӕд ын нал ис Уӕрӕсейы Федерацимӕ ласыны бар ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы ӕвӕрӕн дӕр. Тынг Голден. Тынг тонын дӕр хъӕуы ӕмӕ верормӕ дӕр афтӕ ӕвӕрын хъӕуы. Сразу розылын байдауы шеф. Так что предупреждать кӕнӕм читӕ тонын наемный рабочийты алкӕмӕн дӕр байарӕм перчаткитӕ ӕмӕ цӕфтӕ мидӕг тонынч. Уымӕй уӕлдай ма тонгӕ-тонын кӕнӕ та йӕхӕдӕг зӕхмӕ цы фӕткъуы рхауы, уымӕн иумиаг контейнеры нывӕрӕн нӕй. Ахӕм фӕткъуытӕ ӕмбырд ӕрцӕуынц хицӕнӕй ӕмӕ реализаци цӕуынц бынаты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм фӕткъуы дӕр кӕй у хорз, фӕлӕ сӕ экспорты рӕстӕджы нӕй пайдагӕнӕн, тагъд кӕй ӕмбийынц, уымӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн ол республикӕ ӕддӕмӕ филиал Южный сад Голден фӕткъуыйы сортӕй арвыста дыууын тоннӕйы. Бон стонӕм дӕсгай машинӕ дӕр вӕййӕм байдау, фӕлӕ цӕрвитын афтӕ нӕй гӕнӕн сразу. Фондзгай машинӕ мӕм ссӕуынц, уыдон ссӕуынц 170, значит 80 тут. Бекъойты Леуан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, фарон азимӕ баргӕ ацы азы тыллӕг у бирӕ хъӕздыгдӕр. Кӕд ивгъуыд аз ӕркодтой 350 тоннӕйы, уӕд ацы аз та ныридӕгӕн ӕртыдтой 800 тоннӕйы ӕмӕ тыллӕг ӕфснайыны куыстытӕ нырма дӕр сты сӕ тӕмӕны. Салмӕддӕриддӕр сӕ Уӕрӕсмӕ барвитӕм, уӕд ма нал исты арвитӕм ардыгӕй фӕткъуытӕ. Уӕрӕсе афтӕ нӕ уаджы мидӕмӕ сӕмӕджы кӕд чи исты ӕвзӕрдзинад ис фӕткъуыйы мидӕг, афтӕ нӕ бауазын байдауыс. Нӕхи фитосанитарный служба дӕр ссӕуы, уыдон та сӕ спроверка кӕнынц, алы сорт дӕр спроверка кӕнынц. Стӕй сӕ машинӕтмӕ сгруз кӕнӕм сразу, холодильниктӕ баиу кӕнынц, сӕ ласӕм Уӕрӕсемӕ на хранение. Инвесторы фӕндонмӕ гӕсгӕ райсгӕ тыллӕгӕй лӕвар кӕнынц ахуырадон уагдӕттӕн ӕмӕ куыстуӕттӕн. Дыргъдонмӕ зилынӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фидӕн азмӕ фӕткъуыты быдыр ноджыдӕр фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн. Пъланы хаст ис ног сорт фӕткъуытӕ ныссадзын. Уый нысанӕн сыгъдӕг цӕуы 33 гектары зӕххы фадыг. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон.